Það gerir til hamingju með sigurinn, þetta öruggur sigur á byggjameistaranum, ekki tilfinningin góð? Jú, þetta var bara, þetta mjög gott. Við erum mjög vel að hérna að vinna, sérstaklega þeir voru að taka byggjar hérna. Þegar við klúruðum, þannig að það mjög fínt, mjög fínt að taka á hérna dild. Það mjög gott að rífa sig upp eftir vonbreiðinu helgina, já, á föstudaginn. Já, það gríðilega mikilvægt fyrir okkur að taka leik, eins mér. Já. Sérstaklega eftir að tapa á MF og gummi í banni, 11 meittur, sem ýmislegt á mót okkur. Sem bara betur fyrir að sýndu við bara mikið styrk og sýndu hvað við með mikla breytti í þessi liði og klárum þetta nokkuð samfyrirti, þannig að við erum bara mjög sáttir eftir kvöldi. Já, við breyttinni búin að vera ábærend undan, verðið búin að vera smá meiðsli í hóknum og svona og þeir sem bara hefur að við haldið áfram svona eins og vel eða eitthvað. Já, við erum svona vel spurning, dísi veit bara. Það, hérna, já, þetta mjög gott, það bara ungir strákur að koma inn sem að hérna, standa virkilega vel og Daniel Ingason og fleiri sem að, hérna, er stemplað vel inn í mínu hóp og Alexander búin að spila frábærlega eftir að Elva meiddist, þannig að Þetta bara ljómandi gott. Mm-hmm. Ef við tökum út, þú veist, bikarinn eða bikarleikinn, þá verður það mjög góður róli. Þeir eru komið 5 leiki í röð, þetta er 7 leiki, held ég. Já, þannig að þeir eru búin að vera alla leikinn á þessu ári allan, held ég. Já, held sér réttur, alla deildinleikina. Svo, náttúrulega, það skikið svo hrikalega við töfum. Já, jú, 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 ætlum við séum fín og róli þannig í deildinni. Þannig að maður er bara bjart sem það. Er ekki stefna sagt hátt og... Bara allir